وإمام أبي حنيفة وإمام أبي حنيفة وإمام مالك بن أنس وإمام أحمد بن حنبل وإلى روح إمام التوحيد أبي الحسن الأشعري وإمام منصور الماتريدي وإلى روح المهاجر إلى الله سيدنا أحمد بن عيسى وسيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي وعلوي وأصولهم وفروعهم وجميع أئمة مشايخنا خصوصا لشيخ مشايخنا الشيخ أحمد مغني بن حجي إسماعيل والشيخ قاسم بن أندغان وخصوصا لشيخ شيخنا حبيب عبد الله بن أبو بكر العطاس الحبسي وشيخنا مشايخنا حبيب علي بن حسين علي بن الأيدي وخصوصا لروحي شيخ مشايخنا أبي محمد أمين مدلسي محمد زين بن عبد الغني وأصولهم وفروعهم وجميع مشايخنا وأساتذتنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا ووالدنا وقرابتنا وجميع أخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات إن الله تعالى يتغشاهم من رحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم بالجنة وأن الله تعالى ينفعنا من بركاتهم وخصوصياتهم وعلومهم وأنوارهم وأسرارهم وكراماتهم وأن الله تعالى يرزقنا الفتوح والمنو والرسوخ توبة النصوح وصلح شأن ظاهرا وباطنا في الدين والدنيا والآخرة وأن الله تعالى يشفي مرضانا ويؤلف بين قلوبنا ويصلح ذات بيننا وأن الله تعالى ييسر أمورنا ويغفر ذنوبنا وأن يتوفانا بحسن الخاتمة على هذه النية وعلى ما نوى به سلفنا الصالح وعلى ما نوى به شيوخنا وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد كل حرف كتب أو يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. أما بعد. Para ulama, para habaib yang sama-sama kita hormati, sama-sama kita cintai, wabil khusus Habib Ali Zainal Abidin bin Ahsan yang hadir bersama-sama kita pada hari ini, yang sama-sama kita hormati, kita cintai dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jamaah Majelis Ta'lim Sabilal Muhtadin rahimakumullah wa hadakumullah, kita bersyukur kepada Allah yang mana hari ini kita kembali dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala di bulan Rajab yang mulia ini, dan hari ini adalah hari yang ke-14 daripada bulan Rajab. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan berkah kepada kita di bulan Rajab dan di bulan Sya'ban ini, dan mudah-mudahan Allah menyampaikan umur kita sampai kepada bulan Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kemudian daripada itu kita meneruskan pelajaran kita. Qala Syekhul Muallif rahimahullahu taala wa adaman naf'a bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin. Yang keempat, bahwa menjanjikan ia akan dirinya dengan kemurahan Allah Subhanahu wa taala dan maafnya. Ini salah satu daripada orang itu nang katuju manggawi maksiat saja, tapi kada mau bertobat. Ujarnya kada apa-apa juga, Tuhan tu pemaaf, Tuhan tu pengampun. Nah itu, ayo gawe aja dosa, Tuhan tu pemaaf aja, Tuhan tu pengampun aja. Innallaha ghafurur rahim. Allah itu maha pengampun, Allah itu maha kasih sayang. Nah itu bisikan hatinya.
bisikan hatinya kepada seseorang, kepada dirinya sendiri. Nang inya itu kada mau batobat tapi manggawi maksiat terus, kada apa juga aja maksiatnya karena Tuhan pemaaf aja, Tuhan pangampun aja. Ini itu kan tipuan juga tak? Itu tipuan tak? Bahwa menjanjikan ia akan dirinya dengan kemurahan Allah dan maafnya Allah Subhanahu wa taala. Dan ini sehabis-habis bodoh. Jadi orang nang berpikiran macam itu sehabis-habis bungol. Jahil ya Allah. Nah, jahil benar orang tuh, bungol benar. Apa ya? Bodoh itu kan bahasa Indonesia. Kan kita terjemahkan ke bahasa kita bungol. Jadi sehabis-habis bungol tuh bungol lawan tambuk-tambuknya. Itu pipai. Orang tuh nang berpikiran, apa juga hajar. Ayo ada hulu, ada sembahyang, ayo ada hulu. Ada puasa bulan Ramadan, ayo ada apa? Maksiat aja digawe. Ada apa juga, Tuhan pemaaf aja, Tuhan pemaaf. Innallaha ghafurur rahim. Bahkan membedoyo Tuhan kada sayang lawan hambanya nih. Itu bujur aja nih tak. Nah, tapi orang nang berpikiran nang kayak itu, aja pikiran kayak itu terus. Ayo maksiat kena dimaafi Tuhan, maksiat dimaafi Tuhan. Ini orang ini bungol lawan tambuk-tambuknya. Habis bungol, ya Allah, nih nah bacaannya, ini kada ulun nih. Kada ulun nama madahakan nih kada nih pangarang kitab nih. Ini sehabis-habis bodoh, artinya lacet. Bungol lacet orang macam itu. Amun bungol nih panasarudin harap pada gila. Kalau orang gila itu ada resep obatnya, ada rumah sakitnya, ada orang gila, resep obatnya ada, dokternya ada, dokter gila. Aku lagi menjadi dokter gila. Dokter ada, dokter jiwa kalau dokter gila bang. Sama kayak dokter hewan, sama dokter binatang sariknya. Ada dokternya orang gila, ya Allah, ada obatnya, resepnya nih toh. Ada rumah sakitnya tuh orang gila. Tapi orang bungol kada ada nih bungol bala bawa ke dokter kada ada. Atau kita buat nak rumah sakit bungol. Amun spesialis jiwa ada, spesialis bahkan ngalih bana bungol ngalih bungol. Aku omanya masih napa jar bini ulun di rumah tah mpian sambatan bungol. Nah ulun bungol ini itu banyak di kitab kata-kata bungol nah. Wa a'rid anil jahilin di Quran. Wa a'rid anil jahilin, maka berpalinglah kamu daripada orang-orang nang bodoh. Jangan dilewani pandir orang nang bodoh itu. Bodoh itu bahasa Indonesia. Kalau bahasa Inggrisnya stupid. Ya kalah. Itu bahasa Inggrisnya. Bahasa Inggrisnya stupid itu bodoh. Kalau bahasa Indonesianya bodoh. Kalau bahasa Jawanya gandeng, goblok. Kalau bahasa kita di Andang nih bungol. Kalau ada Quran terjemah bahasa Banjar tuh amun wa a'rid anil jahilin, maka berpalinglah kamu daripada orang-orang nang bodoh. Itu kan ada bahasa Banjar terjemahan Quran. Nang bagus tuh jangan dilawani bubuhan nang bungo-bungol. Tuh dah itu terjemahannya tak. Jadi kan dasar memang di Quran banyak mengatakan bungol tuh, cuma diterjemahkan ke bahasa Indonesia bodoh. Cakanya orang Inggris apa bahasanya? Kalau bahasa Cina kira-kira enceo. Kalau wajah aku ustai buan nikah kamu kita wajah aku ustai. Nah,
Jadi nang kayak apa orang nang sahabi habis bungul tadi, nang bungul lacet tadi nang kayak apa? Inya di dirinya itu selalu berpikiran Allah itu pemaaf, Allah itu pengampun, tapi sagawi-gawi aja maksiat tuh orang bungul. Kita wajib percaya dan kita wajib meyakini bahwasanya Allah itu pemaaf, Allah itu pengampun, karena Quran menjelaskan innallaha ghafurun rahim, Allah itu maha pengampun. Kita wajib percaya bahwa Allah maha pengampun. Ini nang diampuni Allah itu orang nang taksir, orang nang kada basing haja, orang nang sudah telanjur-lanjur menggawi dosa. Amun inya baancang-ancang apa menggawi dosa aja Allah pemaaf aja teh. Nah ini nang bungol. Nang bungol tak. Han ini berapa kali udah? Aipang karena katik tasbih berapa kali aku menyambut bungol dah. Belum 33 lagi lah. Kan? Yang di sini nah ada lagi serwane. Nah. Lagi serwane biar ikam di tengah duduk ke serwane aku pinando. Anu sakantor lagi serwane jadi anu benar. Sinyal kuat. Sahabat habis bungul tuh. Kenapa garang? Karena harap ia akan kelapasan pada ketika tiada menjalani, ia akan jalannya, dan yang demikian itu tiada bisa. Orang berharap supaya mendapat sesuatu kelapasan daripada sesuatu. Nah, tapi kada dijalani akan jalannya, itu kada akan terjadi. Inya berharap diampuni oleh Allah Ta'ala, tapi inya basing haja maulah dosa. Inya Tuhan pengampun aja, itu ngarannya hendak diampuni Tuhan, tapi jalannya kada dijalanakan. Orang belah hendak diampuni Tuhan, ya betul-betul tadi. Nah, aku banyak benar dosa. Ya Allah, aku yakin ya Allah, Engkau itu maha pengampun. Aku yakin ya Allah, Engkau itu maha pemaaf. Dan hamba ini ya Allah, telanjur kebanyakan sudah menggawi dosa. Ampuni dosa hamba ya Allah, karena aku ni kada tahun dahulu ulun yakin ya Allah ini Engkau ni maha pemaaf. Itu nang bujur, amun kita hendak mendapat kemaafan Tuhan tapi nang pacangan Tuhan memberi maaf tu kada dijalani, minta ampun kada, itu ngarannya. Nah di dalam sini kada akan bisa ajar sidin. Itu ngarannya berharap akan kelapasan pada ketika tiada menjalani, ia akan jalannya, dan yang demikian itu tiada bisa. Seperti contohnya seperti tiada bisa berlayar perahu pada daratan. Amun hendak melayarkan perahu tu labuh ke banyu. Amun inya paraho ini berjalan maknya mau berjalan aja, tapi di darat melayarakan kada maunya. Amun hendak melayarakan paraho tuh labuh ke banyu, pahamlah. Kita hendak diampuni Tuhan, meminta lawan Tuhan supaya diampuni Tuhan. Meminta tuh pulang jangan kita meniatakan hendak menggawi maksiat lagi. Nah meminta kayak itu kalah. Nah amun kita sapinta-pinta tapi berniat hendak menggawi maksiat aja masih, itu ngarannya sama kayak hendak sesuatu tapi kada menjalani akan sesuatu. Tuh kayak itu dah. Kita hendak sesuatu cari jalannya, jangan kada ada di jalannya. Hendak sugih bacari kulir, hendak masuk surga baamal kulir. Kan banyak kowe nih. Rancak ngisahakan nang hendak masuk surga baamal kulir. Ya nang wahini nang tak kaji nang batamat sembahyang baje. Nang batamat sembahyang to ge sarwane. Ikam nang kada sembahyang ni aja lah, nang kada sembahyang ni nang tak kaji ilmu, nang kada sembahyang tu penasrudina, nang tak kaji ilmu tuh nang kada sembahyang tuh sama pada nang hujung-hujungnya pada batamat sembahyang, tapi alirannya kadang-kadang kada samanya. Hendak ni Allah Ta'ala ni hendak mengeluarkan nang apa nang ujar Nabi, karena di akhir zaman tuh ada 73 kelompok, 73 partai, 73 firqah karena keluar di akhir zaman. 72 nang masuk neraka ujar Nabi. Masuk neraka itu Nabi madahkan.
sayati ala ummat apa tah sataftariqu ummati ala salasatin wa sab'ina firqatan atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umatku kena akan bercerai-berai. Umat Nabi ini bakal Islam berataan nih 73 kena kelompoknya. Nah ini macam-macam 73 nih. Ada nang inya memadahkan paguruannya Nabi itu bunga lawan tambuk-tambuknya juga. Sebangsanya sudah dipadahkan Quran, sudah memadahkan wa khataman nabiyyin maka Muhammadun aba ahadim mir rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Kayak apalagi sudah dipadahkan Quran, sudah memadahkan Rasulullah itu nabi nang terakhir. Amun dipadahkan rasul nang terakhir, kalau ada nabi kena imbah itu lain pada rasul. Ini kada nabi nang terakhir wa khataman nabiyyin, bukan wa khatamal mursalin, bukan, tapi wa khataman nabiyyin. Kenapa mati wa khataman nabiyyin? Supaya jangan mewahamakan kalau rasul habis cuma nabi ada aja kena. Jadi kan bisa. Nah, amun sudah wa khataman nabiyyin pasti sudah kan bila inya rasul lain, nabi mesti lain juga. Jelas kala hanya ada nang madahkan nabi. Wah, madahkan nang utusan Allah juga paguruannya. Pada masuk rumah sakit jiwa ya Allah. Nah dah nang saaliran aja lain-lain sama nih pada batamat sembahyang, tapi nang batamat sembahyang alirannya apa? Aliran ilmu sabuku saraba Allah Ta'ala. Ada ini kata sama berada sembahyang juga sama, cuma nih Allah Ta'ala baikungan lain ulang ngelak sama nih pada kada sembahyang, sama pada kada sembahyang. Bipai banyak pian anu Habib kada ada kira-kira di Jawa situ di Bondowoso beb. Bondowoso orang ini beb lah. Orang ini ya sedikit-sedikit bahasa Jawa. Dihantam Habib bahasa Jawa walau kawalahan na ulun. Kada ada di Jawa, tapi ada pang sebagian yang kejawen. Tapi emang di sini yang betamat sembahyang itu. Ini nang tak kaji nang betamat sembahyang. Napa ilmunya Allah Ta'ala baikungan. Iya ini, iya Allah. Napa lagi sembahyang? Siapa nang disambah, siapa nang menyambah jarhan. Ayo, aku tahu aja ilmu itu. Tahu aku itu. Dan itu maka pulang gurunya dipadahkan ini sudah berdasarkan guru sakumpul ambu bungulan guru sakumpul diburukakan ini berdasarkan guru sakumpul udah nih paguruan kami nih rancak guru sakumpul datang bailang dalam mimpi dalam zahir tengah malam diustainya dikari-karing nih kamu tak ada padahkan datuk kalampayan datang orang diliati kayak apa Datuk Kalampayan, kayak apa guru sakumpul liate. Datuk Kalampayan itu sidin supaya nih orang Kalsel nih, supaya orang Banjar nih. Nenek memadahkan supaya orang Kalsel, orang Banjar ini jangan selalu memikirkan jangan selalu mengutamakan makrifat tapi mengesampingkan fikih. Napa usaha Datuk Kalampayan? Mengarang kitab nongkono kitab Sabilal Muhtadin nang sabukuan isinya fikih. Biasalah baca kitab Sabilal Muhtadin. Ini kita majelis taklim kita ini dengarani Sabilal Muhtadin pian tahulah nanti supaya tahu sejarahnya. Ulun lagi bujangan belum bebini belajaran malam nang pertama ulun belajarkan lawan bubuhan kakawanan kitab Sabilal Muhtadin 10 tahun lebih hanya tamat sampai bebini sawat ulun bebini bujang sawat bebini beranak saikong sawat bebini beranak nang ada ulun bebini beranak 2 sawat hanyar tamat itu aja bang biasa kalau ikan Habib bingung jar oh berarti guru ini pembinian sakalinya hanya nang saikong tong bipa cuma mulai bujang sampai beranak saikong beranak 2 sampai beranak talo kayak tetah
aku bepantun lawan bini. Ujar ku ikam pananjak 1, pananjak 2, pananjak 3 tatap ku tabang juga. Napa ujar papacahannya? Ujar ku ikam baranak 1, baranak 2, baranak 3 tatap ku sayang juga. Wah, neta. Bah tak kurihing di rumah ikam. Inya bini ini bapantune Mbah Hano. Macam-macam ham. Nya pantun tuh bagus, orang bahari kan pantun juga, syair tah. Nah, kan guru hakim tuh mengarang pantun, mengarang syair guru sakumbau. Kalau guru hakim, nah ngarang syair apa syairnya bagus banget tah. Jadi tuh budaya Kalimantan Selatan ini buang bepantun, basyair bagus benar. Jadi uja bini jual balase. Uja bini balase. Ulun sudah banyak aja melihat buah mengkodok ujar. Tapi ujar ulun buat ke dalam sampan. Oh ujar ulun banyak melihat buhan guru-guru tapi pian juga yang paling tampan. Jak wae. Bebeles pantun penasaran. Han gitu kalau nah belajar sama nih nang saikong nih batamat sembahyang juga nang saikong nih batamat sembahyang juga tapi lain ilmunya ada nang Allah Ta'ala baikungan tadi siapa nang menyembah itu siapa nang disambah kada perlu lagi saikungan Allah Ta'ala ada nih tak ini sesat ulun pacahakan aja tuh ini sesat kada bersyariat tuh nang sesat. Ada nasaikong ini nampak nasaikong ini kada amunnya mengaku Allah Ta'ala cuma inya mengaku gerak nang apa aja gerak dan diam tuh inya jabariyah nih ujarnya aku pokoknya bila kada digerakkan Allah Ta'ala kada bergerak. Dalilnya apa? La tataharraku zarratun illa biiznillah. Woi hebat kala tidak bergerak suatu zarrah pun kecuali dengan izin Allah. Nang halus saja kada kau bergerak amun kada izin Allah aku nang gondol ni pulang amun kada izin Allah kada kau bergerak aku. Oh jangan bini hebat cuapian nek. Oh. Tapi untungnya nang bini kada mengaji ilmu nito nang bini panasarae. Kada mengaji ilmu nito nang bini kaandang. Itu bepa nang bini kaandang saban Jumahat. Nah lah kita kaji ilmu itu makanya nang bini itu banyak mengeluh mapa guru laki ulun jako ayah berdoa-doa dahulu mudahan laki ikam sadar mudahan laki ikam tobat kadulun guraya sakada tahan lagi kaya nia laki batamat sembahyang kada mau ulun asa guru asa sakalambu lawan babi ujar nang bini jako dirasa akan naik dahulu amunnya asa amunnya asa kada amunnya asa kada tahan lagi ayo ikam berpikir-pikir banyak aja di majelis taklim nang balu-balu lakian marah balu tuha apa ada hajatah tahu di sisi Muhammad Pangambau itu ada hajat Allahu Akbar. Jadi nang bini itu kisahnya sarwane pintar mah anu laki ikam kisah nih laki ulun dahulu guru ulun Kiai Haji Abdul Wahab berkisah bini ini ujasidin kadang-kadang apabila bini itu hebat maka bisa menubatkan laki. Seorang ulama terkenal ini kita berkisah-kisah aja hari ini seorang ulama terkenal nang mengarang tafsir kasyaf itu kan cariha
Itu kalau kada salah berapa puluh jilid, 25an jilidnya. Itu orang alim luar biasa, tapi sidin tegelincir kepada ilmu Jabariyah. Ngaran sidin Syekh Jamaah Syari. Syekh Jamaah Syari itu pengarang tafsir Kasyaf. Syekh Jamaah Syari itu orangnya alimnya luar biasa, tapi tergelincir. Jadi kada mustahil nang alim bisa tergelincir, apalagi nang kada alim. Balusor. Hati-hati. Syekh Jamaah Syari tergelincir kepada ilmu Jabariyah nang sarabat Tuhan tadi. Nah, iya. Tapa bini lawan orang ahlu sunnah wal jamaah. Tu paguruan ulun bakisah dahulu. Ulun lagi belajar Tuan Guru Haji Abdul Wahab Kampung Kadik, guru tuha tah. Sidin termasuk ahli fikih. Tuan Guru Haji Abdul Wahab ulun sempat belajar di situ. Jadi waktu belajaran sidin kisahkan sidin. Jadi sidin Syekh Jamaah Syari itu babine lawan orang nang ahlu sunnah wal jamaah. Nah, nang saraba Tuhan tadi. Kisahnya bakumpul dua laki bini. Ayo amun Tuhan nah bakumpul sekali begawe lawan bini lama Tuan Guru. Napa jenang bini lagi ya? Kada kawa lagi jar. Sekali aja gen sudah lucut. Ini kisah cirubo sedikit. Jadi ujar nang bini, amun pian bujur-bujur Tuhan, amun pian bujur-bujur nang maakui bahwa Allah segala-galanya, ayo tambah. Nang bini menantang. Nah, di situ aja sadar si Jamaah Syari. Sadar bahwa Allah itu menolongi lawan hambanya. Daya upaya manusia kada kawa. Allah Ta'ala itu amun inya kada kita nang minta, kita nang berusaha, kada akan mungkin Allah memberi. Nah, kan berusaha minta lawan Allah Ta'ala, tapi yakin bahwa Allah nang menguasakan. Lo kada kawa lagi mana rusakan, tahan lagi aja Mas Harin nah. Kebetulan aku besukan tadi kada tangin minta lo hayam. Nah, kata kisahnya tuh guru ulun mengisahkan, lalu Syekh Jamaah Syari itu tobat ampih sih. Nah, tapi itu kan takdirnya, takdir nih. Ini takdir Allah sayang kepada Syekh Jamaah Syari. Walaupun sampat tapilok, sampat tegelincir, tapi dibulikakan oleh Allah Ta'ala. Wasilahnya, jalannya liwat bini. Tapa bini nang bisa menyeter. Jadi bibinian adalah jangan dianggap bibinian tuh jangan dianggap bibinian tuh bungul, lemah, jangan. Kadang-kadang bibinian itu bisa menyeter lalakiannya supaya lakian tuh lebih baik. Di situ aja. Nah, laki kada sembahyang, jeneng bini sembahyang abahnya bersupan ulun. Pas nang tawa bini lagi nang talaki nang tadeh nang ilmu sabuko tadeh. Jenang bini napa tengah hari ini abahnya kira-kira pian jambahyang juhura kada. Jenang laki aku bilanya Allah menghendaki sembahyang juhur. Bila inya kada. Jenang laki kada jenang bini bila pian hendak sembahyang juhur Allah mengawaakan ulun urakakan sajadah. Ayo pas sampai waktu sembahyang juhur. Nah kayak apa jawabnya sembahyang juhura dihendakakan Tuhan. Nah kada aneh kada sakunah jenang laki kada sembahyang hanam bini bagus malah mahe nyenang nyelakian nih bibinian paham lah. Kalau bibinian paham kada mengarasi lawan lakian nya kada dikarasinya nya kada bisa jelema sulangan lakian tak asar pulang lagi sarwannya ditawari pulang napa ulah kakana sajadah tetap kali dikehendakakan Tuhan sampai maghrib sampai isya makumnya kada hendak di mapa nang kada hendak sembahyang kada sampai tuntung imbah isya napa ujan nang bini kita abahnya pian dihendakakan Tuhan. Nah kira-kira makan kadakah malam nih bila dihendakakan Tuhan bemasak ulun, bila kada dikehendakakan Tuhan kada bemasak. Napa kira-kira dihendakakan sakunah ujar dihendakakan makan karukan parut
dihendakakan Tuhan nah kada kah makan jenong bini bila dihendakakan bemasak ulun bila kada dikehendakakan kada bemasak dihendakakan nae oh jar dihendakakan Allah mah hendakakan nah jenong bini ayo bemasak ulun nang bini pintar tuntong makanan tapi di dada nang bini tuntong makanan bapupur nang bini pupur bangka cap galuh banjar nitu nang pupur nang bini balaluwe nang bini badabah nah pabahnya ini dihendakakan Tuhan nah kada bilanya dihendakakan ayo nya kada artinya lapangan siap nih jadi ujian laki aku amun itu jadi hendakakan aku tetap hendak nah lalu nang bini mambisaihan abahnya pian merasa kalau bahwa kita ini ada punya ikhtiar nang hendak kita nang kada hendak kita cuma Allah nang menolongi wallahu aunul abdi Allah nang menolongi hambanya kita nih ikhtiar abahnya pian makan amun pian kada hendak makan kadanya mau makan sembahyang lain tu juga amun pian kada mahendaki kada mau sembahyang jangan menunggu gerak Tuhan ujan nang bini sadar na laki sadar kada jadi nang bini balaki kalayan inya kenapa nang laki sadar sudah nah lulus guru nah inya kaita digamatane coba rasa akan renung akan oh tuan guru bahari itu kada mungkin salah Datuk Kalampayan sin mengarang fikih kitab Sabilal Muhtadin mulai pamulaan mukaddimah sampai khatam sampai tamat fikih aja semua yang dibicarakan kada ada kisah ketuhanan itu kada ada kisah tasawuf kada ada kisah ma'rifat kada ada di Sabilal Muhtadin semuanya kisah fikih padahal mengarang Datuk Kalampayan ini nang mamadahakan nang kada besembahyangan lagi Datuk Kalampayan mendidik Datuk Kalampayan ma'akuri Datuk Kalampayan marastui di mana marastui sidin haja mengarang kitab fikih sidin haja menyuruh belajar bacaan mandi belajar niat mandi niat sembahyang zakat haji dan sebagainya sidin menyuruh itu sidin marastui lah nang kada sembahyang mustahil lawan utak mustahil lawan akal bungol lawan tambuk-tambuknya sekira mendengaran nih badataan berapa nih ribuan nih supaya mendengar badataan nih itu guru sakumpul mulai di Karatun pindah ke sakumpul sebelum sin baulah rumah nah panang diulah sidin musalla ar-raudhah nang diulah sidin musalla ar-raudhah sebelum baulah rumah asalnya sakumpul itu ngarannya Sungai Kacang sidin mengarani sakumpul guru mengarani sakumpul kompleks sakumpul nah apa nang pamulaan dibangun belum ada lagi rumah-rumah mewah di sakumpul tuh belum ada rumah kawan ulun tak mulai awalnya empat guntung royong ini saleh di Haruyan nah mulai awalnya empat guntung royong empat aduk samin angkot pasir segala macam tuh pamulaan langgar diulah sidin nah apa artinya maulah langgar itu apa garang artinya kada meninggal sembahyang kadanya langgar gesan apa gesan sembahyang langgar kalau kada nang gesan bejoget panglang dilanggar gesan sembahyangan dilanggar Rasulullah pindah mulai di Makkah hijrah ke Madinah napa pamulang diulah sidin Masjid Kuba gasan apa masjid gasan sembahyang kamana mah andak utak nang kada sembahyang tuh kamana ini aja itu aja dulu siapa yang dituruti wali mana wali katum yang dituruti dusta wali katum kada sembahyang ulun membuktiakan ulun wani membuktiakan ulun di bawah marina bailang wali katum ratan sembahyang duha amun sembahyang duha sidin sembahyang sunat aja digawe apalagi sembahyang pardo madahakan wali katum kada sembahyang fitnah lawan wali katum huak dintoh supaya paham kalinya kekanakan ini kada mengerti fitnah kada huak zaman now pang itu kalau
Allahu Akbar. Jadi ini tuh ini supaya kita paham barataan. Jadi nang mengaji-ngaji ini barataan, jangan sampai kamasukan ilmu-ilmu nang kakaya itu. Jangan sampai kamasukan ilmu-ilmu nang marimihakan syariat dah. Walaupun masih aja sembahyang cuma marimihakan syariat. Indah dirimihakan, bahkan apa-apa aku sembahyang ini supaya menghindari fitnah banam. Kan nyok itu dasar perintah Allah juga sembahyang tuh jangan minta. Dasar suruhan. Ini menghindari fitnah benar aja. Padahal jangan sembahyang kada. Cuma supaya menghindari fitnah lalu sembahyang. Nah, berarti kada lillahi ta'ala sembahyangnya itu lil manusia ngarannya. Sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal qaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal mauti wal ajizu man ittaba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'ala Allahil amaniya. Ini hadis riwayat Al-Imam Ahmad dan Turmuzi. Jadi membaca Turmuzi itu boleh membaca Turmuzi atau Tirmizi, itu boleh dua membaca. Amun Tarmizi itu ada tuh orang kita aja dengaran Tarmizi itu. Artinya bermula orang yang berakal. Nah, orang nang berakal menurut pandangan agama. Orang nang berakal menurut pandangan agama kayak apa? Orang yang berakal mereka yang menghisap ia dan menghinakan ia dan mengarasi ia akan dirinya. Itu orang nang berakal. Katujuh menghitung diri, katujuh menghinakan diri. Ati menghitung diri ini siapa apa, aku ini sudah dosa aku banyakkah, itu menghitung diri ngarannya. Sehari-sehari ini aku banyak menggawi dosa kah, banyak menggawi amal kah, berapa aku sehari-sehari ini sembahyang, berapa aku sehari-sehari ini menggawi nang kada bermanfaat. Itu menghisap diri ngarannya menghitung diri. Adapun menghinakan diri napa? Itu orang berakal juga. Jadi orang nang berakal tuh orang nang katujuh menghitung diri. Orang nang katujuh introspeksi aja bahasa wahine. Itu orang nang berakal tuh katujuh menghitung diri. Oh aku nih napa sehari tadi nah. Hari ini tadi aku nah kada baca surah Kahfi. Hari ini tadi aku nah kada baca zikir. Kejadian sapandi pandir, maruginya aku. Tuh mah hitung diri ngarannya. Malam tadi aku kada baca surat Tabarak nah. Nya kejadian nang guring songsong. Tuh mah hitung diri ngarannya. Artinya dirinya dihitung seberapa banyak aku nih manggawi ibadat, seberapa banyak aku nih manggawi hal nang sia-sia. Katujuh mah hitung diri, hari-hari katujuh mah hitung diri. Artinya mengontrol diri nih. Ini termasuk orang nang berakal, orang nang pintar. Al-Qais nih orang nang pintar tuh pintar orang tuh berarti menurut pandangan agama tuh pintar berarti orang tuh. Orang nang katujuh mahina akan diri pintar juga. Aku nih sebujurnya aku nih hina diriku nih. Ada kemuliaan di diriku nih. Kenapa kemuliaan? Hati aku nih banyak kada badasih lagi. Diri lupa banyak lawan Allah Ta'ala. Aku nih kada ada kemuliaan apa-apa. Nama hina akan diri. Itu orang nang pintar. Tatkala dirinya itu merasa dirinya mulia, merasa dirinya hebat, merasa dirinya tinggi, itu orang nang bungol pulang keluar. Nyatakan tak? Menurut pandangan agama bungol orang tuh, bah aku nih hebat, berilmu banyak, pak amal aku nih, orang kada ada nang sampai yang duha aja jarang diandang nih ada aku sampai yang duha, aku paharatnya tuh bungol, tak aku bujur pian sembahyang duha, orang kada nang sembahyang duhanya pian sembahyang duha, mustilah diterima sembahyang duha pian tak. Jangan hendak tak aku dulu. Nih embah sembahyang tahajud tengah malam beladua abah kada ada orang tahajud tengah malam kecuali aku aja membuhan jelas karuh-karuhan mengakar karuh aku nah sembahyang tahajud asa paharatnya
bujur pian sembahyang tahajud musilah diterima Tuhan. Jadi tetap diri kita ini hina, supaya kita merasa hina walaupun kita asa perasaan asa banyak amal perasaan, supaya merasa hina apa amal nang kita gawe belum tentu diterima oleh Allah Ta'ala. Sembahyang 5 waktu aja musilah diterima, amun musti nang diterima nito nang jelas kada ada cacat celaknya. Ada anih kita nih kebanyakan cacat celaknya, makanya kita merasa hina, takutan kalau kada diterima oleh Allah Ta'ala, sehingga kita bermohon kepada Allah supaya sembahyang amal-amal yang lain pun diterima oleh Allah Ta'ala. Bermohon melawan Tuhan dengan segala kekurangannya, sambil kita menyempurnakan pulang, jangan sekurang-kurangnya. Ulun ya Allah ya sembahyang nang kaini pang nang kawan nah, jangan. Kita sementara aja, aku sementara kayak ini pang ya Allah ya, nah cuma berusaha pang kita meningkatkan Fatihah nang masih aja kolom tagok. Artinya Fatihah belum biasa ditarai lagi lawan guru-guru. Jadi kada tahu lagi kana kah Fatihah kita kada kah. Kolom tagok tikam Fatihahnya langsung. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alham orang alhamnya alham kolom tagok ngarannya nih di kolom tagok lain kolom luwak makinan nyaham gitu. Orang nang pintar tuh katujuh mah introspeksi diri, ingatakan telah makna katujuh maranungakan diri, aku nih kayak apa, amalan nang andi hakun aku gawe hari-hari ini terima Tuhan juga kah, kadakah dan terima Tuhan. Makanya aku takutan benar kalau terima Tuhan amalan kone, sehingga kita belajar terus sembahyang aku sampai mati belajar sembahyang japian nih, aku belajar terus pang Fatihah dilajarakan. Jangan aku ada nakak ini pang ayo hakak awai, jangan belajar itu tanda kita hendak baik, walaupun kita kada kawa membaiki, walaupun kita belum dapat lagi karena kita pembabal, tapi kita hendak baik, tetap belajar. Nah ini nang ujar Tuan Guru, ada harapan diterima Tuhan walaupun belum sempurna, ada harapan diterima Tuhan walaupun belum sempurna. Kenapa garang? Karena inya masih hendak baik. Buktinya inya hendak baik kenapa? Inya kada puas-puasnya belajar, inya kada apa jurang tuh kada moyak-moyaknya belajar. Oh yuha belajar terus, padahal bilang tuh panarnya belajar tumbang tumbalik, tetap belajar, itu tanda hendak baik. Tanda hendak baik, bukan main. Mulai simpang kapat pangambau tuh geduncal di Sungai Kalande tak ya kalau nasar geduncal Sungai Kalande, bini di belakang tiking tatap aktif tiap Jumat. Geduncal di Sungai Kalande tak amun dilajui sidin bisa gugur bini sidin karena lubak. Ini hari ini dilantik Bupati Pak, hari ini tadi pelantikan Bupati Hanyar kita. Jadi kita ucapan selamat lawan Bupati nang dilantik hari ini, dahan kena dibaiki akan Bupati itu jalan Sungai Kalande itu kena. Ini kan ada yang menyampaikan ulun bacaan ini ada aja guru juga bacaan diandang harapan lawan Bupati nang ada tuh. Sekira nang jalan orang ka majelis terutama diperhatikan. Inya sabujurnya ulun jaka bepandir kena lawan Bupati. Prioritas jalannya dua aja, jalan pertanian baikiakan, tapi jangan lupa jalan ke majelis baikiakan. Inya kenapa? Ini pertanian akhirat. Ini pertanian akhirat. Amunnya majelis jalannya bagus, mulus, orang rajin ke majelis. Kira-kira belum tentu sabarataan orang sama hati nang kayak Panasarudin, ayo halubak nah. Kayak kuda. Tapi itu amun orang bawa bini itu memang katujuh orang. Bawa bini nih tok ada seninya inya bahano belum beragap amun masih amun hantar agap pon
Iya makanya itu pian suruh baragap terus kena bini ya Allah ya Karim. Itu kan orang-orang nang introspeksi diri itu katuju aku belajar terus pokoknya nang gaduncal kah nang jauh kah nang kakaya apa kah nang kakadapan kah nang bemagrib di jalan kah aku belajar terus mohon ini karena bujur-bujur handak karena itu introspeksi diri merasa diri kita hina itu ngaran nang pintar teh orang nang kais nih bahasa Arabnya kais itu orang nang pintar aja kita orang nang bakal. Dan pulang orang nang bakal tuh mengarasi akan dirinya. Nah orang nang bakal kayak apa tuh mengarasi dirinya? Artinya menjadikan ia akan dirinya itu mengikuti perintah Tuhan, mengarasi. Asa kulir-kulir beribadat karasi, asa kulir-kulir belajar karasi, asa apa ngarannya asa hendak menggawi maksiat karasi tangate mengarasi akan diri ini orang nang pintar jangan turutakan terus hawa nafsu. Belum lagi namanya baca surah tabarak malam maka mata mariot karase siapa ngada biasa surah tabarak 30 ayat tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Lakas saja 30 ayat tentang ayo lagi goreng bismika Allahumma ahya wa amut selesai dah. Berapa? 3 menit 10 ayat sama menit 3 sarwane 30 ayat 3 menit kan sampai 5 menit tuntung lawas melihat sinetron suara hati lah. Dan beramal ia bagi barang yang kemudian daripada mati. Nah di antara orang yang pintar tadi ada berapa nah menurut Rasulullah nih orang yang pintar nang pertama orang nang ketujuh menghitung diri, nang kedua orang nang ketujuh merasa diri kita hina, nang ketiga orang nang ketujuh mengarasi akan dirinya memaksa akan untuk berbuat baik. Sembahyang kulikuler paksa akan ya Allah kama sigit bajamaah kulikuler paksa akan untuk berbuat baik, belajar kuliah paksa akan itu orang yang pintar. Nang ketiga nang keempat yaitu apa yang beramal ia bagi barang yang kemudian daripada mati, artinya beramal cagar sangu mati. Nah kata kesimpulannya itu orang yang pintar. Dan bermula orang yang lemah. Nah ini orang yang lemah, arti orang yang lemah nih orang yang lemah pikirannya, orang yang kada sabar apa akal. Nah orang yang lemah itu yang taksir ia pada segala pekerjaan mereka, yang memperikutkan akan dirinya akan keinginan, yang memperikutkan ia akan dirinya akan keinginan, maka tiada menagah ia akan dia daripada yang diharamkan. Nah ini orang yang kada pintar tak? Pokoknya apa hendak gawe walaupun haram, napa hendak gawe walaupun haram. Asa kada cocok ini apa ini asa cocok lawan lior gawe walaupun haram. Nah daripada apa tadi daripada dan mencita-cita ia atas Allah Ta'ala akan segala angan-angan. Nah ini orang kada pintar juga, mencita-cita ia atas Allah Ta'ala akan segala angan-angan. Bah Tuhan tuh pamaaf aja, Tuhan tuh pangampun aja, kada apa-apa juga manggawi nang haram nih, Tuhan pamaaf aja, Tuhan pangampun aja. Itu tanda orang kada pintar, tanda orang nang bodoh, orang nang jahil. Jadi kita pilih aja hendak jadi orang nang bodoh kah orang nang jahil kah. Itu nyaman aja kalau kita memaham, rasakan diri kita. Nya kita nimbahanu karena kita kada ada ilmunya, nangamadahakan kada ada, mendengar orang bebacaan kada ada, lalu asa bujur aneh kita padahal luput. Asa bujur, aku yakin Allah Ta'ala itu pengasih penyayang, aku yakin Allah Ta'ala itu pemaaf pengampun, tapi kada ada bertobatnya lawan kemaksiatan. Ini perasaannya asa bujur lawan nang mempercayai Tuhan pengasih penyayang toh. Tapi ujar ulama ini orang sabungu-bungul manusia, bungul lawan tambuk-tambuknya tadi. Orang nang mengharapkan Tuhan keampunan Tuhan tuh meminta lawan Tuhan, minta ampun, bertobat lawan Allah Ta'ala. Maka serta taksirnya pada mengerjakan taat dan serta mengikut
nya akan keinginan tiada ia bersedia dan tiada ia tobat, bahkan mencita-cita ia atas Allah Subhanahu wa taala akan ampunannya dan maafnya dan akan masuknya ke surga, serta mengakalkan ia atas maksiat. Hendak masuk surga tapi mengakalkan maksiat dan meninggalkan ia akan tobat. Kada ada kakapingin nak bertobat, nak diulangnya terus maksiat teh. Dan berkata Sa'id bin Jubair rahimahullahu taala, bermula kalalayan dengan Allah, bermula kalalayan dengan Allah Subhanahu wa taala bahwa berpanjangan oleh seorang laki-laki dengan mengerjakan maksiat. Ini laki-laki ke bini-bini sama aja, cuma di sini kata-katanya laki-laki, artinya berpanjangan tuh kada ampi-ampihnya maksiat. Dan mencita-cita ia atas Allah Subhanahu wa taala akan ampunan. Inya maksiat kada mau ampi-ampihnya, mau ya diurang masih aja mabuk, masih aja mabuk, masih aja cucu sudah seikong. Seikong kesedikitan, cucu 5 mesapai. Mbak Tuhan pemaaf aja aja. Tuhan pemaaf aja. Ini adalah orang nang tertipu. Orang nang tertipu. Dan ketahui olehmu wallahu a'lam bisawab. Ingat sini. Beb, nama pian ibu. Oke. Maaf ulun minta ridha kalau ada kesalahan dan kehilapan. Tadi ada undangan tadilah majelis Rasulullah malam Senin kena di Mundar. Majelis Rasulullah malam Senin ini. Malam Senin kalau tadi salah. Malam Senin di Mundar. Jadi bagus pian datang tuh Habib penceramahnya bertiga karena penceramahnya Habib dari Surabaya. Tuh ramai karena orang bahadrah-hadrah, ramai benar tak mentulakan. Nah, nih Habib Ali Zainal Abidin Ban Ahsan Sidin ada membawa gantungan kunci. Nah, ini gantungan kuncinya. Nah, bagus nih. Ini gantungan kunci khatamun nubuwah, yakni setempel kenabian. Oh iya. Allah wahdahu la syarikalah Muhammadun abduhu wa rasuluh. Kisah Rasulullah Isra Mi'raj ya Allah. Khatamun nubuwah, yakni setempel kenabian yang ada di antara kedua bahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak hadis yang menerangkan keutamaannya. Adapun fadilahnya secara garis besar yaitu untuk keberkahan, untuk keselamatan, terhindar dari segala mara bahaya dan lain-lain. Hadiahnya 15.000. Nah, hendak pian kena ada beb di situ beb. Nah, sudah ada. Nah, itu aja. Nah, ulun sampaikan, ulun banyak-banyak minta ridha, minta halal lawan pian barataan. Kalau ulun ada salah dan khilaf, maklumlah kita barataan nih ulun bapandir banyak. Ujar orang Arab, man kasura kalamuhu kasura saktuhu. Banyak bapandir, banyak tagalincir. Jadi kada mustahil ulun kalau ada tersalah, tahilaf, nang kada baiknya kada usah dipakai. Amun pian merasa kada baik, nang marot pian asa bagus itu nang kita pakai bersama-sama. Jadi ulun banyak-banyak minta maaf, meminta ampun lawan pian nang hadir barataan, meminta ampun lawan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah mengampuni segala dosa kesalahan kita, mengampuni segala dosa kesalahan abah mama kita, guru-guru kita, jiran-jiran tetangga kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan berkah dan maghfirah kepada kita sebarataan. Doa-doa hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita dijauhkan daripada mara bahaya, musibah dunia, musibah akhirat, dan mudah-mudahan anak-anak cucu kita barataan salih dan salihah, taat kepada Allah, cinta kepada Rasulullah, cinta kepada wali-wali Allah, dan berbakti kepada kedua orang tua. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengakhiri hayat kita barataan dijadikan kita golongan orang yang husnul khatimah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sekali lagi ampun maaf atas segala salah dan khilaf. Ulun sudah hidayah ucapan wallahu a'lam bisawab. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabil kiram. Al-Fatihah. Alhamdulillah Allahumma salli ala Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma kunna wasmi minas syaqawati ila sa'adah wa minan nari ila jannah wa minal adzabi ila rahmah
ومن الذنوب المغفرة ومن الإساءة إلى الإحسان ومن الخوف إلى الأمان ومن الفقر إلى الغنى ومن الضيق إلى الساعة ومن الشر إلى الخير ومن الأسر إلى يسر ومن الإبال إلى الكبال ومن السقوم إلى الصحة ومن السخط إلى الرضا ومن الوفاة إلى العبادة ومن الفترة إلى الاجتهاد ومن الدلال إلى التوفيق ومن البيئة إلى سنة ومن الجور إلى أجل. اللهم أعنا على جناب الدنيا وعلى دنيا بالتقوى وعلى تقوى بالأعمال وعلى عمل بالتوفيق وعلى جامع أمرك مفضي إلى رضاك منهي إلى جناك المشهوب ذلك بالنظر إلى وجه الكريم. يا الله يا الله يا الله يا رباه يا رباه يا رباه يا غوثا يا غوثا يا غوثا يا أكرم أكرمين الرحمن الرحيم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا المواهب والإدام. نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو ونتوب إليه. اللهم انصرنا وأنت خير الناصرين. اللهم ارزقنا وأنت الرازقين. اللهم ارحمنا وأنت الراحمين. اللهم اغفر لنا وأنت الغافرين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان بعافية وسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. بشر الفاتحة.